Welcome to my YouTube channel, Joritai KP Vlogs. Nanglitum neli channel subscribe pe lang pulote subscribe tha, lapen bell icon ta ber tha, lapen video ta tha. Oh God, ikusun hem vlogs bonai pone. Thera ong, ne chepaklang hai he, netum hem duk ong, lapen ne hem ta rak thak ong, lapen ne hem thangta ave. Thera ong ne kusun lo ne hem vlogs bonai poke. Ne chepaklang hai he, jirpo jirpi mate ne YouTube friends atum aphan ne kusun lo paklang poke. Thera ong, ne hem theklong lok ko bola ho. Ang pulo mati di neli hem ke duk o pu jo, lasi neli hem lo la. Thangta ave lapu ekdom pura khali khali jo ne hem ke theklong lo bo, thangta ave jo. Nanglitum aphan nangchepaklang jo. Mir ta ave, mane asap sap lapu ekdom kom dam amir de. Si nangthan lo mati neli hem ke thangta ave pu. Si jo. Pura khali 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 jo. Lake tharve jo, tharve do jo. Tharve, tharve. Oh, do ta kali hede, ethe theni. Khuri lo lake. Oh, jo. Cycle jo, cycle ta do. So guys, si ketherak abang pavedet nangpong. Arhe ketherak le dokok pulote netum akam success lo. Lasi ketherak abang ke padar phit nangpo lapen tur phit nangpo. La-anlote bindas do nangpo, bindas pen dodote ili kopima kemang ason chunpo. Bang aphan le therak rong pulote emethang akam thangta chunchelo. Lasi ketherak abang ke aphit si bi nangpo. Netum ketherak ke kaiketa pavedet nangpo. Lasi so guys, ketherak abang ke pavedet pensi ajat akam nangklem nangpo, hem rit sitame chepaklang melo. To guys, ante nanglang non netum hem. Son son no. Jangmilin dak kali. Dak kali ke. Oi, Simbon.